Hocam sabah namazından yarım saat önce kedim beni uyandırıyor. Bunun bir manası var mıdır? Ok. Yani bunun bir manası olmaz. Seni sabah namazından yarım saat önce uyandırıyorsa o kedi, o Allah'ın o güzel, o şirin, o günahsız kulu seni sabah namazından önce uyandırıyorsa bunda niye mana arıyorsun ki? Bunun manası besbelli ortada. Seni namaza kaldırıyor işte. Namazını kılmazsan yazık değil mi sana? Kedi bile seni namaza kaldırıyor. Eğer namazını kılmazsan yazıklar olsun sana. Hemen kıl namazını. Sabah namazını kaçırma sakın.